Hallelujah. Hallelujah. Now ama rings ngiyabona nemawash akhona ngala ngaphambili before swasebenzisa it biblical ukuthi kumele siwathandazele. Hallelujah. Kumele siwathandazele swabusise swa-sanctify, swa-purify. Amen. Ngoba kunaloko ukuthi asathi ukuthi adlule entandleni akho ngetandla tabobani njalo. But now lokhu seyakhona lakithi kumele sifake umthandazo. Hallelujah. Silivanje uNkulunkulu. Ngoba kwakwasho omunye athi into lesikhathi tiyake thambe tijabulise. But immediately bathi sebafaka ama-rings sokucala timpilo etinkulu. But thina sifuni lokho angithi bazalwane. Thina sitokhuluma sibusiso, sitofuna impumelelo ukuthi uma bebahamba ngephesi lethinte emusa kaNkulunkulu sifuna uNkulunkulu add more grace upon their marriage. Hallelujah. So ngitothandaza uphi makhonto nami nginazo sithandwa sami bazalwane. Ngithanda nami ukukhuluma ngemshado ngikhuluma njenge-single parent. Amen. Ukhona manje. Okay, doctor sonke nje basikhona. Let us stretch our hands. Asilule intandla tethu sihlulele la kulama rings. Then I will pray. Father God, in the name of Jesus Christ, siyathandaza uNkulunkulu ongcwele egameni lika Jesu Kristu. Siyathi Nkosi ukuthi nguwe lo wa-ordaina lo msebenzi lesikuwo namhlanje. Ngegama lika Jesu, we take this time now ama rings lakhona phambi kwethu egameni lika Jesu nemawashi lesiwabonayo siyawathandazela sithi purify, Father God, sanctify in the name of Jesus, consecrate in Jesus' name. Sifafaze ingadi yakho uNkulunkulu ongcwele egameni lika Jesu as the sign of protection, Father God, and progress. In Jesus' name, wakhuluma baba evini lakho washo wathi they must be fruitful and multiply. And we pray, Father God, for the purpose of this service to be accomplished through this prayer upon these rings. Egameni lika Jesu basonto wafaka tukwentandla tawo uNkulunkulu ongcwele siyathandaza ukuthi isandla sakho Nkosi masithinze kube khona impumelelo. We are breaking any curses, we are breaking any barriers, any form of evil spirit, and we are speaking blessings, Father God, and flourishment kulama rings egameni lika Jesu Kristu, and we declare it done by the power of the Holy Spirit in Jesus' name. Amen. Ashayeni futhi intandla bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ukuthi ngiyenze ngale ndlela ngicele kwembali lofaka lapha. Ibambe so ubhesi ngala bazalwane nawo nawe ibambe so ubhesi. Angizaseka phala ufuna ukuthi bakhona ukuthatha i-complete right nibambile. Amen. Yeah. Thank you. Nawuse bakhona ukuthatha. Yeah, ngathatha i-topic. Bakhona lo shuthayo bafuna bafonawo nabafuna le topic phela. Yes, amen. Ngiyacabanga sengiwriting mafoni ngiyacabanga ngasebenzisa ifilimu sami. Sicela ukuthatha phela ngente ngama pictures. Awo. Yes. So ngidocela babe kulesikhathi lesi angeke siyende lento yethu ukuthi ibe complicated sikhulume into eningi. Ngidocela ukuthi uthathe i-ring sicale ngaye babe athathe i-ring ayifake kumake bese mayifaka kumake uyakhuluma babe. Ukhuluma kumake yonke into lesenhlitweni yakho le ufuna ukuthi ayadi noma ayive as usafaka lama rings egameni lika Jesu. No MC. No MC. Umfakazi ukuthi ngiyakhomita. Ngoba ngakhomita day 1. Ngiyatsanza. Yebo. Kulapho ngine nawe nasihlukanise kufa. Empilweni yami umngami wecala lekugcina. Ngikubuse kakhulu ngawe. Akekho umuntu longathi booster athi
Mkasenzo. Kuphela mngami. Challenge asokade bakhona njengoba shilo umfundisi. Indlela toba khona. Kodwa le indlu ngeke yazilika. Ngoba yakho inevili laNkulunkulu. Amen. Yonke into yenzeka ngesikhathi. Yonke into inesikhathi sayo. Kuyenzeka kugcinele ngiyetilo la endlini. Into engekho. Fanphesheni phela ubeketele. Ongenzeka ngesikhathi. Akusho ukuthi naye kamakhelwane. Ube bangana la ekhaya iTota. Akusho ukuthi umntana ngathemjapha nala ekhaya sekufuna ifike. Beketela phela. Uma nakazabe nestress wenda likweleti. Wathi nesikhathi sengena emsebenzini. Konke into yangesikhathi. Sekubuye ekhaya. Konke nasenkonzweni. Kusona ukufika le enkonzweni. Amen. Yeah, no simfile babe. Ngicela ukuthi unikeze imali ngala. Madam. Yes, sir. Baba saturanzule mano. Tata madam. Yes. Hallelujah. Ngiyafaka ngomani. Yes. Abamfati angikhetha kukonke lamantombazane. Yes. Ngiyabonga mshika wami. Ukuthi ngathini sasaphuma. Amen. Yeah, ngale washleni. Yamani ngoma nakahambi la endlini. Uma uvuke ekuseni emsebenzini, ufuna ukubona uNkulunkulu ngoba semsebenzini ufike late. Ngiyafaka namuhla ushika. Sesivile ke bakhuluma abazalwane bakhuluma amavawusa okuthembiso tabo lebanikana dona. Ngokanye ngosibadle nje ngicela bayile. Yes. Ring mawakho. Ya ngibahle kakhulu. Sibize sifake lokusindo kakhulu bazalwane. Amen. Lesikhathi lesi ngike ngithanze ukuthi angibambela yona Alright, lesikhathi lesi ngike ngithanze bazalwane ukuthi bavumele sibanike umthandazo futhi again. Sibathandazele before siya kulelenye inkonzo sibathandazele. Ya ngicela ukuthi silule nje tandla nje uqala ukulula tandla ukusebenza kahle. Egameni lika Jesu. Sikhuluma sonke umuntu uyathandaza ukhuluma sibusiso lokulokuhle lokufuna ukubona uNkulunkulu abenela kona nomshado wabo. Ufuna ukuthi ukukhulume egameni lika Jesu singaqala sithandaze. Baba egameni lika Jesu. Baba wethu lonamandla wonke egameni nasengadini yakho Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga lenye uthapha loyivulile empilweni takamshika right now. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sithi ngenelela sinakatse from now on uqhubeke naye ubahambise kule ndlela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ube nguwe
iso sonke ya strength kube nguwe ikhila yalena family igama nangenkhathi yakho Jesu Kristu waseNazaretha siyababiyela right now phakathi enkathini yakho Jesu Kristu waseNazaretha. Lord Jesus, protect them, shelter them by the power of the blood of Jesus. Isameni nasenkathini yakho Jesu Kristu waseNazaretha kulekela kuvikeleka kulona mndeni right now. In the name of Jesus, njalo Nkosi kuthi sekabusekile impilo when we enjoy it together in the name of Jesus Christ. Amen. Singashadada kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu. So njengemfundisi Mkhonto lo officiate nawo marele bawafakile mvumeleni introduce ngini bazalwane Mr. and Mrs. Ngomane. Mr. Ngomane, he's the bride. Yes. He's the bride. He's the bride. As I lay me down, Hallelujah. after giving it my all. Winter storms have come and darkened my sun. After all that I've been through, who on earth can I turn to? I look to you. I look to you. After all my strength is gone, in you I can be strong. I look to you. Fighting left, sinking to rise no more, searching for that open door. And every road that I've taken led to my regret, and I don't know if I'm gonna make it. Nothing to do but lift my away
strength is gone.